Dabay. Tres lang muna, tres. Dos. Tres lang muna, tres. Tres. Ito lang. 5. Ito. Ibo. Ba? Libo yan. Tibay nun. Nagbabawi. Panlibo pa agad yun ah. Tres lang muna yan, ha? Tres yun? Tres. Tres lang yan. Tres. Toko. Taob, ang 500. Yung ganito sa probinsya oh. Ibabalik mo yun. Hindi ko alam. Nasampayan ko yun, eh. Ha? Sampayan ko yun ng balik. Tinanggal ko doon. Nilagyan ko ng stand. Ginamit ko. Nalo pa nga to. Uy, talo to. Yan. Ha? Talo pala yan. Pakistraya. Uy, talo. Uy, puso ito. Nakusoy? Full na Puso lang yan. Dapat nag-full king na rin ako. Full kill. Full pa. Talo to. Hindi na pasoy. Hindi. Full king. Toppers oh. Topos. Ay, pero Oh, galing ng barano. Talo to ah. 500 to ba? Walang nangyari. Last. 500. 500 to. Tres. 500. 500. Talo yung 3. Ha? Shadow. Tres ulit. Tres lang yan, di ba? Aray mo. Pakak. Ito lang. Oh, tatagal pa eh. Toppers par par. Straight. Straight Toppers toppers par par. par. Full wala. Full par. Straight toppers asking. Talo yan. Classes card yun. Asking, talo pa rin talaga.
Talo din to. Ito. Talo rin. Ano ba sa'yo? Sa stress? Sa stress eh. Okay. Sukli. Pwede mo. Lock mo. Lock yata ito ah. Lock nga. Ah, Lock. lock. Hindi, tablang pag lock. Lock. Ay, buno pa tayo dun ah. Lakas ng ulan kagabi ah. Nabuno ka pa sa akin ng 500 ngayon. Sado. Uy, talo. Talo pa rin. Ay, talo rin to. Puso ito. Ang lock nito. 6 pairs. 6% yun. Oh. 4 plus 6. Protso. Full plus candy. Puso ito. 500 po pa rito. Balid mo ko dyan. Sukli. 4. Sukli. 4 sukli no? Ito. 500 din ko dyan. Mapain sukli sa 500. Tres lang nga, tres. 1,000 na to. Sige. Init talaga. Sado. Init na. Sado yan ha. Init na ha. Init na talaga. Tres lang to, tres. Ang magandang laban eh. Puro buwang pira. Relax mo na. Ay, ital. Aray mo. Hindi lang may harapan. Akala ko lock eh. Yun. Ayos. Lock na. Win. Lock. Tab lang pag lock. Tab. Swerte, salito ko. Siya. Kaya. Eh, ha? Yung lock na to. Lock. No people. Walang security. Call straight. Asking. Nalo pa. Nalo. Uy, talo to. Flashes straight siya na yun. Talo yan, gilid. Oh. Full par. As jack. Eh, sir. Asya. Talo to ah. Talaga. Oh, yun na yan. Saduin ba? Oh. Yun na yan. Sado. 500 to. 1,000 yan. Oh, sa bayad 1,000. 1,000 pa. 1,000 ba tayo yan?
Aray, ano pa yun? Okay. Kaldo. Sukli mo. Kaldo.